Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua pelajar saya yang berada di serata tempat. Hari ini saya nak share last slide berkaitan dengan e-business. E-business. Saya just bagi quick view regarding the e-business. Saya rasa rata-rata daripada pelajar kita sedia maklum berkaitan dengan e-business. Kalau kita tengok sepanjang COVID-19 ini, sepanjang COVID-19 ini banyak aktiviti electronic business, contohnya dalam FB Marketplace, dalam Instagram, dalam mana lagi, WhatsApp mungkin, Telegram dan sebagainya, berlaku secara agresif sekali. Dan tidak lupa juga kalau kita tengok dari segi platform yang sedia ada, yang memberikan orang kata satu kelebihan ataupun satu satu kemudahan kepada pengguna, iaitu kalau kita saya rasa ramai daripada kita masa COVID, PKP, semasa dalam PKP 3 bulan yang lalu, banyak kita gunakan platform Lazada, kita gunakan platform Shopee dan sebagainya. So kita lihat slide. Kita lihat slide secara tidak langsung ni, sambil-sambil saya bercakap, sambil-sambil kita tengok slide ni. Ini adalah chapter yang terakhir Chapter yang terakhir iaitu chapter 14 regarding e-business. So what happened actually on e-business? There is 4 categories of e-business model. 4 category of e-business model. Dan there are some tools. For connecting and communicating, and then also it has 4 challenges and so on and so forth. Right, for model business, kalau kita tengok dia ada B2B, B2C, C2B dan C2C. E-business ni merupakan satu plan yang agak detail di mana organisasi mencipta generate dia punya revenue on the internet, di deliverables dan sebagainya. So kalau kita biasa dengar B2B, business to business antara satu organisasi dengan organisasi yang lain. Business to business. So kalau kita tengok company kita, company A yang menjual orang kata peralatan hardware sebagai contoh, dengan satu lagi orang kata company yang menjual juga barang yang hardware juga seakan sama, tetapi mungkin ada perkara-perkara ataupun bahan yang berbeza untuk bukan ditukar, tetapi pembelian tu antara satu sama lain. Kalau kita tengok dalam enterprise resource planning pun ada, pun menggunakan konsep B2B lah, business to business, menjalankan satu bisnes kepada bisnes yang lain. Kalau kita tengok yang B2C itu, business to consumer, itu adalah bisnes kepada customer itu, consumer itu sendiri. Macam customer beli barang daripada organisasi itulah ataupun company itu. Itu adalah B2C. B2C. So secara in all-nya, business ni, model business ni digunakan secara
secara uh, terus menerus, terus menerus, um, tanpa ada cacat celanya, tanpa ada cacat celanya. Dan harus diingat, kita ada satu yang kita namakan sebagai apa nama ni, B2G kalau tak silap saya, business to government, ataupun G2G, ada juga disebut G2G, government to government, macam tu lah. So sekarang ni kalau kita tengok, bukan kata company je yang membuat bisnes ni. Bukan kata company saja yang buat bisnes ni, tetapi government to government pun ada trik dia yang tersendiri. Itu yang dikatakan sebagai government to government. Saya rasa yang tu, government to government tu, bolehlah pelajar saya nampak sedikit sebanyak, orang kata apa, apa nama ni, gambaran apa sebenarnya yang diniagakan oleh government. Government. Kalau kita kata country to country pun boleh. Macam government to government, government di apa nama ni, di satu-satu tempat, macam di satu negeri, government negeri, mungkin Kedah kita kata jual balak kepada negeri mana, negeri Kelantan dan apa nama ni, Terengganu jual ikan, industri perikanan itu kepada yang lain. Macam itulah sebenarnya yang kita tak nampak. Kita tak nampak, tetapi perkara itu berlaku. Cuma dari segi declaration dia sajalah mungkin kita tak biasa dengar, tapi kalau kita sentiasa membaca, membuat rujukan dan sebagainya, kita akan dengar lah dan kita akan jumpa perkataan-perkataan tu. Baik. Ni kalau yang apa nama, definition tu business to business, apply to business buying from and selling to each other over the internet. Apa yang saya katakan pada awal tu tadi, saya tak cakap lah the things internet tu, tetapi definition about e-business ni in all ni related to the over the internet lah, tu cerita dia. Business to customer tu tadi applies to any business that sells its product, its product or services to consumer over the internet. So apa yang kita perkatakan pada hari ini adalah berkaitan dan berlaku di dalam talian tu sendirilah. Sebab we are talking about e-business, so everything must be in e-business. Even though you want to talk about Bitcoin and whatsoever also related to the online. Sekarang we are talking about all the things buying and selling in online version. It is no more about the traditional approach ataupun conventional approach and whatsoever. So it is in all must be in the internet. So customer to business apply to any consumer that sell a product or service to a business over the internet. Sekarang kalau kita tengok business ni, business melalui internet ni, dia dah jadi satu kebiasaan. It is not a need, it is not a need, but it is a norm. It is a norm and it is a must. It is a must. Kita tengok orang kata apa, deliverables of macam orang kampung yang gunakan telefon, over the phone, ataupun dia buat satu simple system untuk beli barang harian, ikan ke dan sebagainya. Benda tu makin lama dia akan menjadi satu new normal yang baru. Sebenarnya terms new normal ni ataupun new norms ni dah lama, cuma kita tak declare betul-betul. Kita tak declare betul-betul. Sepatutnya kalau ikutkan orang kata apa, dari segi pendapat dan juga pandangan, semasa industry revolution tu dilancarkan, sepatutnya we need to declare about the new norms dan juga new normal tu.
Itu sebenarnya it is not about when COVID-19 punya pandemic ni happen. So from the social impact, yes, it is a new norms and new normal. But in terms of the technology, it is a new and whatsoever is sebenarnya early lagi. So yang tu sebenarnya yang kita tak faham, dan mungkin masyarakat sendiri pun tidak faham apa sebenarnya yang berlaku dalam industri revolution ni. Itu pokoknya. Mungkin mereka tidak tahu dan di mana kita nak bermula sebenarnya industri revolution 4 ni. Adakah kita nak mula pada awal tahun, ataupun kita nak mula di pertengahan tahun, ataupun kita dah dulu lagi kita dah mula tetapi kita tidak mengikuti arus tu dan sebagainya, sebab macam PM kata there is no people or society left behind. So begitu juga dengan teknologi, no people actually left behind. Dan saya boleh, dan kita boleh katakan bahawa almost all 99% everybody in Malaysia, in the world, at least ada telefon sendiri, dah ada personalization account, customization and whatsoever, and people can deal almost everything in online banking, online business, which is buying and selling and whatsoever. Kalau kita tengok dulu masa platform Alibaba, Mudah, Dokmai dan sebagainya, they create something, they create spark to the people that people need to use. So sekarang ni dah macam-macam contoh smart parking system pun dah diperkenalkan dan sebagainya. Zakat pun dah masuk online. Apa lagi orang kata aktiviti yang berlaku. E-business ni sebenarnya, kebaikan e-business ni adalah dia spark the way untuk people think how to solve and how to make life easy. Itu sebenarnya yang penting, sebab people ni kreatif, human ni kreatif. Saya pun tak pernah terfikir yang setiap barangan boleh dijual melalui Instagram, melalui Facebook dan sebagainya. In fact Facebook pun ada offer for live recording. Instagram pun ada live recording. People can for the instant respond to the product, give like, give love, give whatsoever emoticon that they like. So kita rasa macam sangat memudahkan. Kita hidup sekarang pun tak boleh tak ada sistem. Kalau tak ada sistem tu macam hidup zaman dinosaur lah, macam tu lah. Okay. Apa lagi? This is a business to consumer, brick and mortar, e-business form and revenue generating strategy, common e-business form, content provider, intermediaries, online marketplace, portal, service provider, transaction broker. This is the thing yang perlu ada lah di dalam satu-satu e-business tu. Ini antara contoh secara surface sahaja. So I think that you need to read more because there is a lot of interesting articles or case study which is give you a very clear explanation about the e-business. So e-business sekarang dah pergi terlalu jauh. We can call it as a smart business, smart partner, smartphone, smart school, and whatsoever, everything. Everybody need to talk about the smart and everybody want to become a smart. So penting lah. So nak tak nak kena terima lah. Nak kena terima. In all sebenarnya e-business ni bukanlah satu benda baru tetapi lebih senang kalau kita katakan kita berkongsi pengalaman sepatutnya, mungkin you pernah hadapi dan sebagainya. As a student you need to make more
doing more observation, especially you need to ask more. Okay, kalau tengok dalam satu-satu perkara ataupun satu-satu aktiviti ataupun transaksi tu, you kena bertanya kepada orang ataupun owner of the company, owner of the shop and whatsoever, the why must you use this system. Okay, perlu. Okay, the why. Kita kena ada sikap ataupun sifat yang curiosity. Kenapa dia pakai sistem tu? Kau tak pakai sistem tak boleh ke? Tengok macam tak pakai sistem tu tak apa, tapi kenapa? Boleh sebenarnya, tak ada isu, sebab kita sebagai pelajar, kita sentiasa ada perasaan ingin tahu dan kita ada perasaan yang kita nak belajar. Macam saya sendiri, sometimes saya interview secara tidak langsung mereka-mereka yang terlibat dalam e-business ini, sebab kita tak ada pengalaman. Jadi kita tak ada pengalaman from the zero sampai to hero. Dia orang ada pengalaman daripada zero kepada hero. Jadi pengetahuan yang kita nak tu sebenarnya, it is not something like we want to clone or duplicate that any activity that they do. No. Sometimes we need to fulfill our curiosity, which is patutlah dia pakai sistem yang macam ni. Mudah sangat dia pakai e-wallet, dia pakai coin lah, apa semua whatsoever lah yang berkaitan dengan teknologi sekarang. Not that bad lah. Kita rasa macam dengan settingnya secara hipster mungkin. Kalau kita tengok sekarang cara orang kata cara setting kedai sekarang pun dah berbeza. You mesti cara ala-ala Korea sikit kan. You all sukalah hipster punya style, very klasik, leisure, yang boleh you duduk, you gunakan dia punya facility dan sebagainya. Itu adalah satu keperluan lah. Macam sekarang pun kalau kita kata duduk di rumah sewa pun, at least kita rumah sewa kena ada wifi sekarang. Okay, so sekarang wifi pun daripada masa ke semasa pun dia orang tingkatkan dari segi receiving dan sebagainya. So memberi kemudahan. So selama kita pandemik ni pun diberi satu gig secara percuma pun untuk kita sentiasa memantau perkembangan COVID, jangkitan COVID dan sebagainya, dan juga kita diberi, memang satu gig tu adalah begitu sikit lah, sangat sedikit, tetapi manfaat daripada hasil yang kerajaan bagi itu memberikan satu impak yang cukup baik kepada pelajar. At least bolehlah top up kan, macam tu. So kita tidak boleh selamanya membebankan kerajaan dan juga menghentam kerajaan ataupun whatsoever berkata tentang kerajaan, sedangkan kerajaan ini tak kiralah di bawah pimpinan siapa pun amat baik memberi, membantu dan sebagainya. So kita, apa peranan kita sebagai masyarakat adalah kita ni perlu menghentam kepimpinan negara ataupun macam mana disebabkan audit itu ini dan sebagainya. Hidup ini tidak semuanya cukup. Macam tu juga dengan e-business. Okey, saling melengkapi antara satu sama lain, antara company dengan individu, dengan buyer, dengan seller dan sebagainya. Okey, dia ada dia punya do and don'ts dia. Okay, do and don'ts dia. Jadi apa yang memberi kelebihan kepada kita, kita mohon, kita minta supaya dia memudahkan kita. Okay, memudahkan kita. So sepatutnya kita nampak sekarang dari segi facility dan juga kekuatan kita punya kemampuan akses internet ni atas talian ni, masih lagi kita kata, kalau saya pun dalam 60% lah, 60%. Yes, there are so many things ataupun orang kata gangguan luar dalam satu proses pun ada. Kita kena tengok dia punya obstacle dia. Bagaimana dengan orang kata macam kita di Malaysia ni sekarang, pokok pangkalnya adalah
kestabilan politik sebenarnya. Dia tidak kepada kestabilan ekonomi. Politik tu yang pertama, ekonomi nombor dua. Rata-rata negara macam tu. Tetapi um, kita kena start daripada kita kena faham apa yang dikatakan sebagai e-business, apa yang dikatakan sebagai smart business, apa yang perlu kita guna pakai, apa yang perlu ada, apa di mana kita perlu bermula. Orang kalau kita tengok pun dia tidak orang yang dah lama di dalam perniagaan ni, e-business ni, dia bermula secara kecil-kecilan. Dia tak kira lah apa barang yang dia rasa dia nak jual, dan dia just jual. Okay, kalau you tengok karakter dalam e-business ni, system is a things, system is a things. Second, the most first pada saya priority is individu itself. Okay, individu itself. Sebab before you want to go for online, so you must market. Okay, you must do marketing. You need to market yourself. Okay, orang kenal you Datuk Vida, you Alif Shukri, you Sajad and whatsoever. And then apa lagi? Produk. Daripada produk pertama, kedua, ketiga, jangan kopoh, sebab produk ni bila kita pergi kepada satu version satu, tengok dari segi penggunaan, dari segi orang kata apa, penjanaan pendapatan dan sebagainya. Yang paling penting adalah produk itu dibuat mengikut trend dan juga kehendak pelanggan. So kalau produk kita masih lagi relevan dan kita mempunyai pengikut kita, so there is a need as a boss of the company, you jaga you punya relationship you dengan you punya pelanggan ni. Customer is always right. And then the good thing is you listen to your customer what they need, and then you do some customization based on their need. Itu sebenarnya. Kalau kita tengok company yang besar-besar kan, dia buat survey dan sebagainya, macam syarikat yang paling rough sekarang adalah syarikat telekomunikasi. Sampaikan to the extent kita rasakan tak perlu kita nak beli kamera yang harga 3,000, 5,000 dan sebagainya, sedangkan telefon boleh mengambil alih fungsi kamera di DSLR, digital camera dan sebagainya. So we can say that kamera phone sekarang pun dah ambil orang kata apa, fungsi sebagai digital camera. Okay, so perkara-perkara yang macam ni lah, perkara-perkara yang macam ni pelajar saya kena alert. Kalau you berminat, you kena dig down, study secara lebih tengok the do and don'ts, advantage and disadvantage, location, product, customer dan sebagainya. So siapa kita ni, ikan kecil ke ikan besar ke, kita nak duduk dalam satu-satu lubuk ikan tu, kita ni boleh bertahan ke tak dan sebagainya, siapa lagi persaingan kita. So there are a lot of things that we need to investigate, plan, because if you write or create you punya business model canvas, definitely all those things must have in your BMC, business model canvas tu. Bukan senang sebenarnya nak design business model canvas tu, sebab there are a lot of things yang you kena pergi, you kena lihat, you kena feel, you kena tanya. Many things mungkin you need to try 1 month selling something or doing something. Itu kita tak tahu, bergantung kepada niche business masing-masing. Baik, that's it. Itu saja daripada saya, a very quick view about the e-business. I think that the rest you can read. Okay, you already read your slide, and then it's about to receive or got a bit explanation from me. So the way we learn actually is already changed and very different, because of kalau dulu kita bagi satu slide setiap minggu,
But then in this 21st century education, so all the things giving to you, and then it's up to you whether you want to read or not. Okay, so thank you very much. It's about 40 minutes, 45 minutes of my teaching today. So this is the last chapter. So enjoy your stay with your family. Okay, goodbye. Right, terima kasih.